mjög slæmar fréttir. Ég vil ekki heyra það. Ég bara... Ég vil ekki heyra neitt. Það er eitthvað martröðandi. Vínið er búið. Hvað er að gera því? Ég veit það ekki. Ég bara veit ekki neitt. Mér líður ekki vel. Þumalbötanir á mér þeir eru eitthvað skrítir. Hjartað... slær bara eins og eitthvað bilu glugga. Ég er í miðja helvítis óvitósi og mér bara líður ömurlega. Mér líður bara ógeðslega ömurlega. Mér líka líður ógeðslega illa öllum öðrum, sko. Hefur þessi tunguna í mér? Hæ? Hvað er? Gul og... Ói. Grá sokkur. Hvað er að þér? Hérna, sestu niður eitthvað hérna. Sykur, fóðu sykur, þið vantar sykur. Það er séð að bölvun ofurum mannsins. Nei, ég notaði líf til þess að vinna metagjur, sagði topp íþróttamaðurinn Magnús Ver. Bara kaffið? Hlustaðu það, í enga viðtali við hinn 46 ára gamla kraftlyftingamann, Magnús Ver, sem er 140 kíló, játa hann að hafa notað anabóliska stera til margra ára. Það gerði hann skapstóran og þunglindan, sagði konan hans. Hann gerði lítið úr mér, en núna þegar hann er hættur hefur kynlífið batnað til muna og lífið almenn. Sérðu þetta maður? Þetta er hann risa stóra þýlkuðismæður með einnarsneflana og þennan kartöflu nefum. Núna er hann bara áliðnum heill og geðið. Magnúsi líður núna mun betur og er tilbúinn að stíga aftur út í samfélagið í öllu sínu veldi. Sérðu Magnús? Sérðu hausinn á hann? Hann lítur að vera 30 kíló, bara hvernig hún sér. Þannig að ímynda að það er stærðin af punglum á honum. Ímynda að það lendi slagsmál við fíblinnar. Mér líður ekki vel. Nei, því líður ekki vel, ha? Hvað aldrei að Magnús myndi segja við því? Ha? Hann taki því nú ekkert vel, sko. Hann myndi vilja sjá því skríða hennar með hann hnýinn og hann myndi örugglega segja hvað hann ætlaði að gera við því, áður en hann gerir það við því, sko. Hann myndi segja, ég ætla að rífa að þér hausinn, segir hann. Ó nei, ekki gera það, ekki gera það, segir þú. Ég ætla að rífa að þér hausinn, því ég þoli þig ekki. Hvað er þetta? Súpa? Hvernig var ég ekki súpa? Þetta er kaffi. Getur ekki drukkið úr bolla eins og hver annar maður? Getur þú ekki vaskað einstaka sinnum upp eins og hver annar maður? Hvernig dirfistu að kalla mig ómannlega? Þú getur að kalla þig ómannlega, þú ert bara ímyndaði, slappa af. Já, ég... Fíbl. Hefðis fíblið þarna. Vill að vaska upp. Nei, þú mátt ekki. Þú mátt ekki, það er vonlaust. Ég get svo svarið, ég er búinn að kanna þetta. Hlusta á mig. Það er eitthvað þarna inni. Það er eitthvað að vaxa þarna. Þú ert ekki búinn að sofa í þrjá daga, þú ert í engu ástandi til að tækla þetta. Býðum bara til morguns, við gerum þetta saman á morgun. Það er komin morgun. Já, þú skilur ekki að... Það er eitthvað lifandi þarna inni. Hvað? Rotta eða? Já, það er möguleiki. Það er möguleiki. Helvítis. Rottu, fíblið á þeirra. Sjá eftir þessu... Guð minn almáttugur. Dauða mín átti ég vonum. Býttu. Vaskurinn ætlar að rotna hana.
andskotin er þetta eiginlega? Ég sagði þér að þú varst vip! Ég brenndur þetta helvítis ketillinn, hann er sjóðandi heitur. Það er eitthvað að skríða upp úr vaskinum. Stingur það? Nei, ég ætla ekki að snerta þetta. Þú verður að því að það, sko, drulla nú aftur að skríða fram inn í stofu og við höfum ekki eftir að geta getið neitt hérna aftur. Og það tungir. Nei! Það er réttum að hanska það. Hæ? Réttum að hanska það. Hanskana einmitt og var að nota hanska. Það er ekki hægt að gera neitt án þess að vera með hanska, sko. Ekki horfa, ég er að díla við þetta. Ég mér líður eitthvað undanlega þeirna. Við erum búin að vera þetta alltof lengi, sko. Við verðum að fara út.